Era wānau nui te ari ake nei. Kua tino pa ake ake te reo irirangi o Wanganui. Kua 30 a ia. E oki ana ngā maara ki te wā i tīmata ai te tai ana o Te Awa Tupua. Ko te aroha o te whānau nei, ko ngā kaupapa i ūkaha te reo irirangi nei i ngā rā o mua. Koirā tētehi o ngā mea e tino piri tata me kī ki, ki ōku maumaharatanga i te wā tupu ai ki roto i te teihana nei. I spent a large part of my life totally immersed in the radio station um, and in pursuit of my being part of the radio station, my son was. Um, so he grew up in the radio station. Um, he was there when I travelled away, he came with me. Um, when we did broadcasts, outside broadcasts, he came with me. Um, so when I think about what memory I have celebrating the radio station's 30 years, um, it is now that he works at the radio station and he shares the same passion and commitment um, for what is basically iwi broadcasting. Koinei te wā i tuatahi me kī te wari tuatahi o Awa FM. Kei tērā atu taha o te rōri te taiana tuatahi, i tīmata mai te taiana ki reira. I taku maumāaratanga i te wā i aere au ki roto i te kuaa, i rongo au ki ngā waiata ātaahua, Valley of the Voices ērā mea, me tētehi rōpū waene ko Black Cats ērā, Kataraina Piipi rātau mā e wakatangitangi ana. Ko te kaupapa i ērā wā, tae noa ki tēnei wā, ko te tino rangatiratanga o a tātou whānau. Uncle Archie Taiaroa, who was integral to the formation of Awa FM and signed our deed and all of those things. And so I'm very honoured to be here in this 30th year. Ko Shay Rogan tētehi o ngā kaikōrero rangatahi i ngā tau ki muri. Ko te mahara tino nui e pupū ake ai ki taku inengaro mō tēnei taonga o tātou mō Awa FM, ko te wā anga e kīia nei ko ngā Celtications. I au e tamariki ana, noho ana ki roto o Tūtara Moana, haere ana ki te kura kaupapa Māori o Te Atihaunui a Pāpārangi o Tūpō hoki, koia pū titihi o ngā wā anga o ngā ōtaka o te aʻiaʻi e kaingākau nui ana ki te taringa. Ko Kiritahi Firmin rāua ko Piri Cribb ētahi o ngā kaiwhakahaere o mua. Mai ērā wā tae noa mai ki tēnei wā ko tō tātou mita o Te Awa Wanganui, tō tātou reo. E rerekē tērā. I think I do this every year, um, but I always have mad love um, for our Uncle Morvin. I listen to the kai papaho now who are interviewing ki roto katoa i te reo. Back in the days when I first started, I was always very frightened to interview in te reo. And I remember my first interview with Uncle Morvin, he refused to speak to me in English. You know, so my first couple of questions with we were in English, he responded in te reo, and I knew instantly this was going to be a real interview. So I'm grateful for the wero that he laid down. Kei te whakaporo rātou, ka tū pakari tonu a Awe FM ki ngā tau kei te eke tonu mai nei. Kai a tātou tērā mana, nē? Kai a tātou te mana mēnā, ā, ka tika ngā mahi, ā, ka anga whakamua te titiro, ā, ko te tūmanako nui ka piki ake ki te angitu, ā, kia kawe tonu i ēnei mahi mō ngā tamariki mokopuna. E whakapono mārika ana au ki tērā o ngā kōrero i runga i te āhuatanga o te mahi tahi. E kore rawa te waka nei e hoe i te tangata kotahi. The technologies that we're going to use that come in the future, that is all up to chance, change, and we just have to be ensuring that we're going to be here to keep it. Mahia. Mehemea kua hoatu rātou tō ringa, kapohia, tukua kia rere, āe, kare e kore ka, ka piki ki te taumata e hiahia ana e rātou. Ko te reo irirangi o Whanganui, Awe FM, e ratonga mō te iwi o Wanganui. Eruere Rerukura, Te Reo o te Uru. Ko te reo te take.